Сағам кискек паза соох ағырығлары хайынчатхан тус. Ағырығдаң озып алар алай аны хыйыстырар пӧгіннең чон иң пастағызын имнер аларға маңзырапча. Асхыстағы Ресфармация аптека тізең, чонның ол кирексіністерін толдыр полбин сыхты. Аның тасхахтары хуруғ турчалар. Аннаңар пеер килген чонға пасха аптекаларзар айланарға килісче. Че имнер сатчаң пу орын хазна учреждениезі полча. Аның ӧӧн пӧгіннерінің пірсі — хазыхтаң уян кізілерге иң кирек имнерні тикке читірері. Ол хазых хайраллаҷаң программазына кірче. Че пӱӱнгі кӱнде ол тоғыс ідӧк толдыразынаң апарылбинча. Имнер тузында паза читкіҷе килбинче. Иди сахар ағыриннаң ирееленчеткен чон ноябрь айдох алар имнерге пу наада ла читті. Пу ирткен чылда, 16 чылда, ирткен чылда, сахарный диабет пістің, чтоб сахарный диабет пістің чахсы, ой, читіре килбеен имнер, андағ ниме полбаан. Ам пістің кӧбізін отложенный спрос, пістің андағ есть программада отложенный спрос, ол отложенный спроста сахарный диабет хайда даа кӧп. Диабетоннар, метформиннер читпин парған, прай региональный льготада. Пӱӱнгі кӱнде Асхыс аймаанда 2661 кинек саналча. Федеральный программа хоостыра 2017 чылда пір айда хазых уян кізее имнер аларына 768 салковай кӧріл парған. Че ол льготанаң 856 ла кізі тузаланча. Пасхазы имнер орнына ахча аларға кӱстенче. Че имнер кирек ползох, ол чон республиканың льготазына айланча. Анда тізең ағырчатхан, че кинектер санына ам даа кирілгелік кізілер чуртасха кирек имнерні сахтапчалар. Ол санда онкологиянаң, удаа учурабинчатхан ағырығларнаң ирееленчеткен чон. Анаң региональный льготада пу пістің республикадағы ахча ӱзін чоғыл. И читпинче. А ещё инвалидность алғанҷа, пу онкология прай ол региональный льготаға кір парчалар. Пастапчалар даа региональный льготада. Анаң олар, ол же самый аарлығ имнер, в первую очередь, оларға даа ал парча, а халғанына читпин парча. Ирткен чылда республика Асхыс аймаана имнер аларына 20 миллион азыра салковай постхан. Пӱӱл ол кирекке 9 миллионҷа салковай кӧріл парған. Аннаңар имнер иң пастағызын тың ағырчатхан кізілерге алалар. Федеральный льготанаң тузаланчатхан чонға ахча орнына хайди даа имнерні талирға кирек полар.